Gallo agus fàilte oirbh gu Fir Park airson a' gheama mhòr eadar Tobar na Màthar agus Cill Mheàrnaig. An dà sgioba seo feumach gu puingean às dèidh droch shreath de gheamannan sa lìg. Agus gu dòigheil beagan mhisneachd ge-tà meadhan na seachdain nuair a shoirbhich iad anns na geamannan aca bho Chupa Lìg na h-Alba. Uill, 's e a chòrdas ri luchd-leantainn Tobar na Màthar ach trì puingean. Tha iad gun buannachadh aig an taigh air an t-seusan-sa agus tha luchd-leantainn Chill Mheàrnaig rudeigin mì-fhoighidneach an-dràsta leis mar a tha cùisean air a' phàirc. Gabhaidh muid sùil a-nis air na sgiobaidhean an-diugh. Tha trì atharraichean airson sgioba Ian Baraclough, Len Johnson, Clarkson a-mach, McManus, Thomas agus MacDonald a' tighinn a-steach nan àite. An eòlas aig McManus a bhios cudromach an-diugh. A thaobh Chill Mheàrnaig, dà atharrachadh aig an sgioba acasan, Splaine agus Kilty a-mach, Higginbotham agus Josh McGuinness a' tighinn a-steach airson an Seanach. Agus sin agaibh Dominic Thomas, Dom Thomas, cluicheadair òg aig Tobar na Màthar, fear a tha gu math measail am measg luchd-leantainn, agus comasach gu leòr, sgileil, agus 's e a bhios cudromach an-diugh do Thobar na Màthar. Craig Slater airson Chill Mheàrnaig, cluicheadair a thill air ais às dèidh droch ghortachadh meadhan na seachdain, fhuair e tadhal an aghaidh Berwick Rangers, agus 's e a bhios cudromach an-diugh, 's bidh e a' riaghladh chùisean meadhan na pàirce an-diugh. Agus sin agaibh Stephen McIllein, an rèitear a th' againn an-diugh. 'S ann aigesan a tha an uallach an-diugh. Jamie Hamill agus Keith Lasley, an dà sgiobair ann an shin, a' breith air làimh a chèile. Agus iad deiseil airson tòiseachadh. Chiad tughadh aig Kris Boyd ann an shin. Cill Mheàrnaig ann an lèintean dubha. Deagh thughadh ann an shin. Cothrom aig Tobar na Màthar briseadh an aghaidh seo. Ball fhathast aca, tha gu ball a' dol a-steach agus seo a' chiad bhreak bhon toiseach aig Cill Mheàrnaig, aig Tobar na Màthar. Rinn an cluicheadair òg gu leòr an sin, dìreach airson an neach-glèidhidh a dhìon. Seo Lyon Ainsworth ma-thà, ball a' dol a-steach air a' phost a-chaoidh, duine ann an shin, chan eil. Seo Higginbotham ma-thà. Cothrom aige briseadh an seo. Lorg McGuinness. Deagh thughadh ann an shin, ach chan eil duine sam bith ann an shin. Beagan ùine aige, pas eile a lorg, ach cha deach air a dhèanamh. Ball a' bocadaich san adhar an seo. Deagh fheasgar againn airson ar geama, grian a' deàrrsadh a-nis. Deagh thughadh ann an shin bho Thomas a-rithist. Cur na caran tràth. Seo Keith Lasley, an sgiobair. Ùine gu leòr aige pas a lorg. Seo McManus. McGuinness ga dhùnadh sìos. Feumaidh Cill Mheàrnaig a bhith faiceallach, tha dìreach ga fhaighinn air falbh. Higginbotham, ga chumail a-staigh. Kris Boyd. Ùine gu leòr aige tionndadh. Ach e cur air ais chun an loidhne-dìon. Ò, uill. Bha iad gu math fortanach ann an shin. McManus le bhroilleach. Deagh thughadh bhuaithesan. Tobar na Màthar le cothrom feuchainn air! Uill. Abair gun robh deagh chothrom ann an shin aig an Dòmhnallach. Leig e tè air falbh agus chaidh e seachad air a' bhata tarsainn. Jamie MacDonald a-mach, cuiridh e gu dol a-rithist. Ball a' dol a-mach. 'S fhada a-steach an seo aig Tobar na Màthar. feuchainn ri Magennis a lorg. Higginbotham, gan fo smachd le bhroilleach. Ainsworth ga dhùnadh sìos. Ross Slater. Ò, droch phas an siud. Lasley dìreach a' sgioblachadh cùisean gu snog. Ò, deagh bhall an sin bho Scotty Dòmhnallach. Dol a-steach air a' bhogsa seo, deagh chluiche bho Thobard na Machair. Ò, abair thusa samhla dhan a h-aonach. Jamie MacDonald. Sin as coireach gu bheil iad cho measail air Dom Thomas an seo aig Fir Park. E cho comasach le ball mu chois agus leig e tè air falbh an sin agus rinn Jamie Dòmhnallach math dha-rìribh eadar na puist. Deagh bhall a bh' ann bho Scotty MacDonald. Ainsworth dìreach ga dheisealachadh fhèin airson seo a ghabhail. 10 mionaidean air a' ghleoc gun tadhal fhathast aig an ìre sa. Ball dol a-steach. Agus tha Boyd le cheann ga fhaighinn air falbh. Chan eil an gunna seachad fhathast ge-tà. Ò, deagh chasan bho Ainsworth. Cothrom aige seo a chur a-steach air a' bhogsa. Cunnart ann fhathast ge-tà. Agus Jamie MacDonald ga ghlacadh. Ach chaidh am flaga suas ge-tà. Feumaidh Kennedy fhaighinn air ais gu clever an seo. Cothrom aig Cill Mheàrnaig briseadh. Deagh phas an siud bho Callum Higginbotham. Dè nì Cill Mheàrnaig an seo? Aidh, gu leòr aca suas. Boyd gu Magennis. Dè nì Magennis an seo? E tionndadh. Ball dol a-steach air a' phosta chùil. Faigh Boyd fo smachd e, chan fhaigh. Tobar na Machair ga fhaighinn air falbh ma-thà. Ò, Finlay. Ò, deagh smachd an siud ach. Ò, Jamie Hamill, an sgiobair. Feuchaidh e Magennis a lorg, dìreach air oidh a loidhne. Agus Lasley aon uair eile a' sgioblachadh chùisean. Stevie Smith a-staigh, 's dòcha rudeigin ro chruaidh air Lionel Ainsworth an sin. Ò, Stephen McManus, ma-thà. Magennis ga dhùnadh sìos. Ò, e le chasan an sin, Moult. Joe Lasley. Lorg Scott Dòmhnallach, e a' tighinn deòin ga iarraidh. Ò, uill, bha fhios agam dè bha Lasley a' feuchainn an sin, ach dh'fhalbh e air. Cothrom fhathast aige ge-tà. Deagh phas an sin ach ball a' dol a-steach. Agus tha Cill Mheàrnaig dìreach a' dèanamh gu leòr. 'S e breab bhon peanais an seo. Chan e saor-bhreab a bhios ann do Chill Mheàrnaig. Beagan mì-chinnteach an seo. Ò, 's e peanais a th' ann. Hamill is Boyd a' gearan an sin. Tha cothrom an seo aig Tobar na Machair bhon an spot. Sin tadhal do Thobar na Machair! Sin tadhal airson Tobar na Machair! Agus sin an treas tadhal aig Louis Moult air an t-seusan-sa, bhon an spot a thàinig e. Agus gun robh cus chothrom aig Jamie Dòmhnallach an sin. Tha e dubh cheart ge-tà. Ach bha am peanais rudeigin ro mhath ge-tà. Tobar na Machair a h-aon a-nis. Feumaidh Cill Mheàrnaig rudeigin a dhèanamh gus faighinn air ais dhan a' gheama. Uill, tha Cill Mheàrnaig a' cur a' gheama gu dol a-rithist. Tha iad feumach air tadhal an-dràsta son 's gum bi iad co-ionann. 13 mionaidean air a' ghleoc an-dràsta. Agus tha iad feumach air tadhal no rudeigin an-dràsta. Feumaidh iad a chumail teann an-dràsta ge-tà. Cha dèan math dhaibh tadhal eile a chall. Josh Law. Deagh shuathadh ann fhèin, ach Cill Mheàrnaig a' sgioblachadh. McKenzie, feuchainn ri tionndadh. O, uill. Tha siud math bho Chalmers. Cothrom aig Celtic. Bha aig Celtic, 's ann bho Celtic a thàinig e. E a bhios an-dràsta, son poile a-mach. Don Thomas. Bidh cluiche math gu dearbh an-diugh. 'S iad a-steach airson Tobar na Matha. Cothrom a-nis aig Cill Mheàrnaig bristeadh. Rùm gu leòr an seo aig Stevie Smith, a-muigh air a chliathaich, ach tha iad air a' chall, agus Tobar na Matha a-nis a' bristeadh. Roinnean gu leòr sa bhogsa, dol seachad air an dithis. Tha mi sa rathad air ge-tà. McKenzie a' feuchainn ri tionndadh, ach Chalmers ga chur fo tòrr chuideam 's a' dèanamh gu leòr. Dìreach son a chur dheth an sin. Luchd-leantainn Chill Mheàrnaig rudeigin iomagaineach an-dràsta, chanainn. Ach tha ùine gu leòr sa gheama ge-tà. Chan eil e ach tràth fhathast, 's e sin dìreach air cairteal a chluich. Cairteal na h-uarach. John McGuinness. Feuchainn ri chur dhan a' bhogsa, ach Ripley ga ghlacadh. Ripley. Dol domhainn. An droch shuathadh an sin bho Stevie Smith. Feumaidh e sgioblachadh, aig a chur a-mach airson stad a-steach. Cunnart ann fhathast ge-tà. Moult ann a shin, ach feumaidh e guth càineadh bho luchd-leantainn Chill Mheàrnaig. Pric saor a th' ann. Cill Mheàrnaig feumach gun air beagan mhisneachd an-dràsta. Seo Higginbotham, tha duine sam bith comasach air rudeigin a chruthachadh dhaibh, 's e ann ach Calum Higginbotham. Nì sinn cho cunnartach 's a tha e. Feuchainn ri chur fo smachd an sin, ach chaill e air. Kennedy dìreach air druim Moult, ach an geama air a chumail a' dol ge-tà. Jamie Dòmhnallach, fear a bh' aig Heart agus an-uiridh, 's ann aig an Eaglais Bhreac a bha e. McKenzie, feuchainn ri chumail a-staigh. Ò, e, dèanamh math gu dearbh, Sean McGuinness, tionndadh! Ò! Uill, thàinig sin bho neoni. Agus cha robh dad na aire ach tè a leigeil air falbh agus rinn Ripley math gu dearbh eadar na puist sin. Ò, Stevie Smith ma-thà. Tha cothrom sgoinneil aig Cill Mheàrnaig dìreach an sin, ach tha breab bhon oisean a' tighinn a-steach dhan a' phost-aghaidh. Ach cha do chuir e dragh sam bith air an loidhne-dìon ge-tà. Seo Hamill ma-thà. Feuchainn tè bho astar. McManus dìreach a' dèanamh gu leòr an siud ach Jack Leach. Uill, bha an gille òg sin a' feuchainn ri Ainsworth a shaoradh ach bha bas, uill, cha robh e math gu leòr, ag innse na fìrinn. Cothrom aig Hamill tionndadh agus pas a lorg. Sin e Giano. O'Hara a-nis, ma-thà. Tòrr dhen a' bhall aig McGuinness. A' dol seachad air, agus tha cothrom an seo aig Cill Mheàrnaig seo. Cothrom dhaibh. Ball tite do Slater, dol seachad air dithis, le dol air falbh. Chan eil, a' cur a-steach dhan a' bhogsa. Cunnart ann fhathast do Thobar na Matha ge-tà. Ball a' dol a-steach air a' phost a' chùil, feuchainn ri Boyd a lorg. Ach Leach dìreach ga sgioblachadh. Agus faochadh ann dhan loidhne-dìon. Cothrom a-nis aig Tobar na Màthar bristeadh. 'S a' toirt ionnsaigh eile seo. MacDonald a' tuiteam domhainn a h-uile trup. Ainsworth. Air, dh'fhuirich am flaca sìos. Chalmers ma-thà, brògan buidhe. Sgiobair, putadh air adhart, lot no dhà. Seo Boyd. Deagh ionnsaigh siud bho McGuinness. Cothrom aig Cill Mheàrnaig bristeadh an seo. Stevie Smith, rùm gu leòr aige air a chliathaich. Higginbotham a' cumail a' dol ge-tà. Seo Josh McGuinness. Boyd. Stevie Smith an seo. Ga chur a-steach, ach tha Ripley ga ghlacadh. Sin as fheàrr bho Chill Mheàrnaig. Stevie Smith ann am pian an sin. Uill, gabhaidh sinn an cothrom sùil a ghabhail air na bhios ri thighinn air BBC Alba anns na beagan sheachdainean ri thighinn. Chì sibh na pìosan as fheàrr bho Thobar na Màthar, bho Dùn Dè United agus Cill Mheàrnaig. San uair sin, St Johnstone agus Hamilton, dà gheama math a bhios ann an sin, tha mi cinnteach. Seo Dòmhnallach ma-thà. Dèan domhainn aon uair eile. Seo Josh Law, McGuinness a' teannadh air. Lionel Ainsworth, cur na caran. Dol seachad air Slater gu furasta. Ball a-mach a-rithist a-muigh dhan a' chliathaich. Taic a-sìon. Ball a' dol a-steach air a' phosta-chùil agus tha Jamie MacDonald a' dèanamh gu leòr an siud. Ball a-mach a-rithist bho Thomas. Seo Scotty Dòmhnallach. Cothrom aig Tobar na Màthar an seo. Deagh bhall an sin. Tadhal! Ach am flaca air a dhol suas. 'S e deagh ghluasad a bh' ann gu rìribh an sin ach deagh bhall, ach 's dòcha, bha mòr, 's dòcha rudeigin ro luath leis an ruith aige. Faochadh do Chill Mheàrnaig. Iain Barraclough an sin ach bidh esan toilichte leis mar a tha cùisean an-dràsta. Ò, beagan mì-chinnt an sin ach rinn Chalmers gu leòr. Droch phas bho Findlay an sin. Bha fhios agam dè bha e a' feuchainn ach cha robh duine sam bith an sin. Connor Ripley. Chalmers agus Rory MacCoinnich ga dhùnadh sìos an siud. Deagh chluiche dìon an siud agus a-nis cothrom a-nis aig Cill Mheàrnaig rudeigin a chruthachadh. Ach an aon seòrsa buill fada an t-siubhail agus tha sin fada, fada ro fhurasta dha na cluicheadairean dìon aig Tobar na Màthar. Ball a' feuchainn ri Thomas a lorg. Hamill ga fhaighinn fo smachd agus ball air ais aig an Dòmhnallach. Toirt breab math dha. A-rithist McGuinness ag èirigh ach ga chall, Kennedy ga mhuineadh. Moult air a leigeil. Beagan brag a' dol an siud. Louis Moult. Ceann goirt aige. Finlay, chaidh a-staigh leis an ionnsaigh sin. Ach air ais air a chasan, 's bidh e ceart gu leòr. Stephen McElhinney a' dol air falbh ag iarraidh am ball. Ball air ais aig na Dòmhnallaich. Boyd ag èirigh ach Kennedy a' dèanamh math a-rithist. Deagh chasan bho Slater. Taic an sin ach seo Westlake. Togail a chinn, 's ga chur a-staigh dhan a' bhogsa. Magennis ag èirigh ach a-rithist gad chur air dragh air Ripley. Fada, fada ro fhurasta airson Ripley. Ball am poca an seo, beagan, ach deagh shuathadh an sin bho Stephen McManus le Hall. Seo Scotty Dòmhnallach, Hamill ga dhùnadh sìos. Hamill a' dèanamh math, leughadh gnothaichean gu snog le lorg Magennis, ach Calum Higginbotham air a dhol a-mach chun an taobh eile. 'S tha MacCoinnich dìreach an seo air mo bheulaibh. Chan eil e air obrachadh do Higginbotham a-muigh an seo. Is coireach 's dòcha gun deach e a-mach chun a' chliathaich eile. Thèid an aghaidh Chalmers an àite Law. Law 's dòcha eòlach is ro chomasach dha. Seo an Dòmhnallach. McCormick, tobar math air a-rithist. Cur na pasan. Seo Louis Moult a-rithist. A-mach gu Ainsworth. Cur na caran, togail a chinn, 's a' feuchainn tè! Uill, 's e casan snog a bh' ann bho Lionel Ainsworth. Cur na caran agus leig e tè air falbh. Seachad air a' bhata-carsain ge-tà. Westlake. Ainsworth ga dhùnadh sìos. Leitch a' dèanamh math meadhan na pàirce, dìreach a' cur cuideam air Slater. Higginbotham, deagh smachd an sin. Cur na caran. Och, ball a' dol a-steach, feuchainn ri Magennis a lorg. Cothrom an seo aig Boyd fhèin fo smachd. Ag fhàgail do Hamill ach. Uill, bha deagh bheachd aca, deagh smachd bho Boyd, chruthaich e cothrom do Hamill ach. Uill, cha robh an oidhirp aig Hamill math gu leòr. Aon mhionaid a bharrachd gu bhith againn an seo aig Fir Park sa chiad leth. Seo Higginbotham. Feuchainn ri cuideigin a lorg ach stad a-steach a bhunaich. O'Hara leis an stad a-steach. Calum Higginbotham ga chur gu Slater. Uill, sin deireadh a' chiad leth. Louis Moult, air a' chiad tadhal, agus deagh gheama air a bhith aig Tobar na Màthar, Louis Moult leis a' bhreab-peanais, agus bhuannaich Thomas am breab-peanais. Chaidh e leigeil bho O'Hara, agus deagh gheama air a bhith aig Tobar na Màthar, agus 's iad a tha airidh air an sgòr an-dràsta. Uill, aig deireadh a' chiad leth, Tobar na Màthar 1, Cille Mheàrnaig 0. Uill, tha atharrachadh a' tighinn airson Cille Mheàrnaig, Obadeyi a' tighinn air. Cluicheadair triceil, cluicheadair cruthachail a th' ann cuideachd. Tha sin an dàrna leth air tòiseachadh a-nis. Cill Mheàrnaig a' cur a' gheama gu dol. Aon atharrachadh air an sgioba aig Gary Locke aig leth-ùine. Obair dè tighinn air airson Calum Higginbotham agus an cothrom seo aig Cill Mheàrnaig tràth san dàrna leth. Seo a' chiad thuagh aig Obair dè. Dol seachad air Josh Locke an-fhurasta, ga chur a-staigh, chan eil, dol seachad air a-rithist. Seo ball air ais aig Tobar na Màthar. Ball an tràth bho Dhòmhnallach a lorg Moult. Moult a lorg Thomas. Thomas dol seachad air O'Hara. Deagh ionnsaigh bho O'Hara an sin, sin tòrr nas fheàrr bho Chill Mheàrnaig. Chalmers. McGuinness ga phutadh gu talamh. Breab saor a th' ann. McGuinness ro chruaidh leis an ionnsaigh sin. McManus a' cur a' gheama gu dol. Ga chur gu Kennedy. Agus Kennedy a' feuchainn ri Moult a lorg. 'S e ball aig Cill Mheàrnaig a th' ann. Cha robh mi fhèin buileach cho cinnteach ach am ball aig an Dòmhnallach. Dòmhnallach ga ghabhail goirid. Hamill a' tighinn domhainn ga iarraidh. McGuinness, deagh thuagh bhuaithesan. Seo Hamill a-nis a' briseadh. Am ball air ais aig Hamill, obair dè le rùm a-muigh air a chliathaich. Cothrom an seo aig Cill Mheàrnaig, dè nì iad, iad a' feumachdainn air tadhal. A' leigeil seo air falbh. Agus 's e breab bhon oisean a bhios ann. Sin tòrr nas fheàrr bho Chill Mheàrnaig, am pas aig Hamill a lorg obair dè. Bha ùine is aimsir aige tè fheuchainn agus sin a rinn e. Breab bhon oisean a th' ann a-nis son Cill Mheàrnaig, seo tòrr nas fheàrr bhuapasan. Slater. Leis a' bhreab bhon oisean. Ball a' dol a-steach. Agus tha Tobar na Màthar dìreach a' dèanamh gu leòr. Ball aig Chalmers. Ò, sin as fheàrr bho McKenzie. Cur na caran. Còir a' tighinn, McGuinness, feuchainn ball tràth a-staigh dhan bhogsa, Ripley, ga ghlacadh gu snog. Ball an tràth, feuchainn ri Ainsworth a lorg, deagh, uill, bha sin math, uill, cha mhòr nach robh sin math, cha robh e buileach ro mhath, cha mhòr nach robh e math. Obair dè. Feumaidh gun toir e rudeigin aig leth-ùine ach ge brith dè bh' ann air obrachadh, seo tòrr nas fheàrr bho Chill Mheàrnaig. McGuinness, dol an aghaidh Chalmers, agus tha iad air breab bhon oisean a bhuineadh. McGuinness a' dèanamh math gu leòr an sin. Tòrr nas fheàrr bhuaithesan. 'S seo tòrr nas fheàrr bho Chill Mheàrnaig. Slater, ga dheisealachadh fhèin airson a' bhreab bhon oisean. Aig a chur a-staigh dhan bhogsa, cò tha ag iarraidh, cò tha ag iarraidh. Cha robh duine. Ball aig Hamill agus bha MacDonald às an rathad air. Ò, Slater. Feuchainn ri Boyd a lorg. Ach tha Kennedy a' dèanamh math gu dìreach le cheann. Agus seo Scotty Dòmhnallach. Ainsworth air an talamh ge-tà, ball an tràth. Jamie MacDonald ga sgioblachadh. A' cluicheadair sìos, Lionel Ainsworth air an talamh. Cill Mheàrnaig a' cur a' gheama gu dol ge-tà. Chan eil iad airson sgur idir. Seo obair dè. Ruairidh McGuinness an seo air a chliathaich. McKenzie. Lorg Westlake. Cuir a-staigh tràth, cha chuir, ga chur air ais gu seo a-nis. Ga chur a-staigh dhan bhogsa. Feuchainn ri cuideam a chur air Ripley, ach rinn Ripley math gu dìreach. Boyd ga chur fo chuideam ach ghlac e ball gu snog. Mar a shaoileadh tu bho neach-glèidhidh a tha comasach is tapaidh eadar na puist. Ò, Thomas. Feuch an dol seachad air. Ò, uill, deagh chasan. Ò, Leitch a' dol a-staigh cruaidh air McGuinness. 'S e co-dhùnadh ceart a bh' ann nam bheachd-sa. Rèitire, dìreach a' bruidhinn ri Wesley an sin. Saoilidh mi gun robh e ag earrainn mu na h-ionnsaighean aig Jack Leach, ach tha MacIlleathain dìreach ag ràdh ris, "Haidh, 's ann agamsa a tha smachd, a bhalaich." McManus ag èirigh le cheann, ach cha d' fhuair e buileach air falbh aig an taobh, ach fhuair a-nis. MacDonald a' tighinn far an loidhne aige. Ball tràth, a' feuchainn ri Obadeyi a lorg. Ainsworth, deagh shuathadh bhuaithesan. Chalmers. Josh Magennis, feuchainn ri Chalmers a dhùnadh sìos, Gary Locke ag èigheach air, put suas, dùin sìos e. Ainsworth a-rithist, dèanamh math. Jack Leach, ball tràth gu Thomas. Thomas, feuchainn ri dhol seachad air O'Hara, 's e a' dol seachad air. Ball fhathast timcheall air a chois agus e a' dol a-steach air a' bhogsa. Cothrom an seo aig Topper na màthair, ach Gallagher, cluicheadair a lorg. Ball aig Scott MacDonald ge-tà. Mackenzie a' dèanamh math. Wesley math leis an ionnsaigh sin, bàrr a bhròig. Scott Thomas a-rithist. Deagh ruith bho Moult. Thuirt e, tha rùm agamsa. Agus a Hamill, dìreach a' sgioblachadh. Dìreach far am falbh e, aon aca dó. Deagh chluiche bho Thomas a-rithist. Geama sgoinneil a bh' aig an cluicheadair òg. 'S ann bhon academy aca fhèin a thàinig e, Dominic Thomas. Seo Thomas a-rithist an aghaidh O'Hara. Thomas a' dèanamh math, ball a' dol a-steach dhan a' bhogsa. Cothrom an seo aig Topper na màthair. Uill, 's e deagh chluiche a bh' ann bho Thomas. Chaidh e seachad O'Hara, bhuail e ball a-steach dhan a' bhogsa. Lorg am ball Ainsworth, leig Ainsworth dè air falbh, chaidh am ball a-mach. Deagh chothrom do Thobar na Mathar. Chan eil an gunna seachad fhathast do Chill Mheàrnaig ge-tà. Am breab bhon oisean a' dol a-steach agus cò an sin ach Magennis. Magennis ga fhaighinn air falbh. Seo Mackenzie. Bho tòrr chuideam an sin. Agus tha e air breab saor a bhuineadh. Chuir sin a' chaoch air luchd-leantainn Tobar na Mathar, ach 's e a' cho-dhùnadh ceart a bh' ann nam bheachd-sa. Seamie MacDonald dìreach ag iarraidh air na cluicheadairean a phutadh suas beagan. Geama air a chur gu dol, ball a' dol, feuchainn ri Boyd a lorg, ach bha e 's dòcha rudeigin ro àrd an sin. Seo Obadeyi, dithis mu choinneamh, agus dhùin iad sìos e. Uill, rinn Westlake math an sin. Seo nas fheàrr bho Chill Mheàrnaig, ach 's e droch shuathadh a bh' ann bho Magennis. Seo Ainsworth ma-thà. Putadh suas. Agus tha Hamill dìreach ga chur air falbh. Hamill, Sheldon cho eòlach 's a tha e. Dìreach. Boyd ag èirigh, ach deagh cheann bho McManus an sin. O'Hara, dol seachad air Thomas, a' sealltainn dhàsan gu bheil na seòrsa sgilean aigesan. Uill, tha fhios agam dè bha e a' feuchainn ri dhèanamh. Rùm gu leòr aig Obadeyi a-muigh air a' chliathaich, ach dh'fhalbh e air Slater a' phas a lorg. Leach le cheann ga chur gu Ainsworth, cothrom aig Ainsworth ruith an seo. Dol seachad air Westlake. Ò, deagh ionnsaigh bho Finlay an siud. Ionnsaigh math gu dearbh bhon a' chluicheadair òg. 19 bliadhna e fhèin, air iasad bho Celtic. Seo Moult. Leach ma-thà. Keith Lasley, feuchainn ri Moult a lorg. Deagh ruith an sin, ach Finlay a' sgioblachadh a-rithist ge-tà. Finlay, 19 bliadhna. Sealltainn dhuinn cho eòlach 's cho comasach 's a tha e aig aois òg. Cothrom math aige seo aig Cill Mheàrnaig, sreath mhath de gheamannan fhaighinn. Is iad a-steach bho Chill Mheàrnaig ma-thà, cuir a' gheama gu dol aon uair eile. Boyd a' feuchainn ri Mackenzie a lorg, ach Tobar Mara aon uair eile ro làidir meadhan na pàirce. Barrachd spiorad aig Tobar Mara an-diugh seach Cill Mheàrnaig. Obadeyi. Slater. Hamill. Magennis. Geamhach, tha mi saor air a' chliathaich, ach tha e a' moladh a' phas, ach bha e dìreach ga iarraidh, 's dòcha, nas luaithe aig an taigh. Ball air ais aig Dòmhnallach. Ashcroft, cothrom aige dìreach pas a lorg, Moult ga dhùnadh sìos gu clever. Uill, 's e deagh bheachd a bha sin bho Dhòmhnallach feuchainn ri Thomas a lorg, ach ball aig Cill Mheàrnaig, Hamill ga iarraidh. O'Hara dìreach ga chur suas an loidhne far a bheil Magennis. Ball air a lorg, Boyd. Is Lasley dìreach a' tarraing Mackenzie gu talamh. Cha robh e ag aontachadh le co-dhùnadh MacIlleathain ge-tà. Dearg chaoch air. Dè nì Slater an seo? Gheibh sinn a-mach ann am pola beag bìodach. Breab saor ma-thà aig Slater a' dol a-steach dhan a' bhogsa, agus tha Tobar na Mara a' dèanamh gu leòr an siud ach gus fhaighinn air falbh. Westlake le cheann fhèin ga chur a-steach, ach tha cothrom aig Dòmhnallach briseadh. Truagh bhuaithe-san, deagh gheama a bh' aige an-diugh, ach bha am pas sin ro truagh, ro thruagh, chanainn. Seo Obadeyi ma-thà, cothrom aigesan ruith. 'S dol seachad air Chalmers, feuch an tèid air falbh! Uill, bha cothrom aig Obadeyi an sin ach bha e a' ruith, feuch an tèid air falbh, ach ro fhurasta do Ripley ge-tà, rinn e neach-glèidhidh math gu dearbh. Chùm e sìmplidh cùisean. Ian Baraclough, bidh esan toilichte gu leòr. Tapaidh gu leòr leis mar a tha cùisean do Thobar na Mara. Deagh shùil bho Boyd. Ball aig Obadeyi. Feuchainn ri dhol seachad air Dòmhnallach agus air Chalmers. Breab saor a th' ann. Chan eil mi a' tuigsinn carson. Cha robh cus san ionnsaigh sin idir. Ach bha an rèitear MacIlleathain ag ràdh gun robh e mì-laghail, ach 's e a bheachd-san agus 's ann aigesan a tha smachd air cùisean an-diugh. Deagh cheann bho O'Hara. Dh'fhalbh e air Dòmhnallach a chumail a-staigh. Faighinn a' deagh mholadh bho Baraclough, am manaidsear. Theo Robinson. Deagh bhall bho Scotty Dòmhnallach, 's e cothrom an seo aig Tobar na Mara. Robinson a' cur a-steach dhan a' bhogsa, agus cha mhòr nach do lorg sin casan Dom Thomas. Ò, deagh chluiche bho Thomas, saoilidh, uill, bha fhios agam dè bha e a' feuchainn ri dhèanamh. Deagh bheachd bhuaithe-san, ach rinn Hamill gu leòr sa bhogsa. Tobar na Mara a' dol a-rithist ge-tà. Boyd an aghaidh Ripley, ach shoirbhich le Ripley. Seo thuath bho Kelty. Cothrom an seo aig Cill Mheàrnaig briseadh. McManus air a chasan. McKenzie. Ò, deagh shluagh bho O'Hara. Cothrom aige briseadh an seo. Tha e a' feuchainn tè. Dh'fheuch e tè. O'Hara, phut e suas beagan agus dh'fheuch e tè, ach bha Chalmers san rathad air. Ripley dìreach a' feuchainn ri cùisean a chur ann an deagh òrdugh sa bhogsa. Cùm teann, a tha e ag ràdh. Brett Van Oschin bho Hamlet a' dol a-steach air a' bhogsa, cò tha ag èirigh? Chan eil duine sam bith. Trip saor a th' ann do Thobar na Matha. 'S e put a bh' ann bho Ashcroft. Deagh cho-dhùnadh bho MacIlleathain. Agus tha e a' faighinn cairt bhuidhe, 's beag an t-iongnadh. Chan eil. Chan eil e a' faighinn cairt bhuidhe. E a' faighinn rabhadh. Glè orraidh do chuid mì-mhodh, a bha e ag ràdh. 'S droch chainnt. Connor Ripley ma-thà, feuchainn ri cuideigin a lorg. Ball a' dol. Ò, deagh shluagh bho Theo Robinson an sin. Feuchainn tè air falbh. Uill, 's e deagh shluagh a bh' ann bho Theo Robinson, ball fada bho Ripley ga lorg. Chuir e deagh smachd air a' bhall 's leig e tè air falbh, ach chaidh e seachad air a' bhàta tarsainn. Deagh shluagh bho Chalmers. Tha e a' putadh air adhart an seo, e a' feuchainn tè air falbh! 'S e Joe Chalmers a bha sin leis a' chothrom, dh'fheuch e tè, ach a mhòrnach do chuir e dragh air an Dòmhnallach. Tobar na Matha a' briseadh, deagh bhall bho Scott Dòmhnallach. Ball a' dol a-steach dhan a' bhogsa, ach Finlay a' dèanamh gu leòr. Chan eil misneachd sam bith anns an sgioba seo aig Cill Mheàrnaig. Ò, uill, 's e pas misneachail a bha sin bho Hamill. Ithidh mi m' fhaclan. Deagh bhall bho Hamill an siud. Am ball fo smachd le bhroilleach Kilty. Seo McKenzie, deagh shluagh bhuaithe, deagh shluagh bhuaithe, ach deagh ionnsaigh bho Johnson an sin. Ball air a dhol a-mach, 's e sad a-steach aig Cill Mheàrnaig. Sin an sad a-steach a' cur a' gheama gu dol a-rithist. Ball a' tuiteam gu Rory McKenzie, a' cur na caran, ball a' dol a-steach air a' bhogsa, a lorg Boyd! Chan eil, cothrom an seo aig Cill Mheàrnaig, tha fhathast! Ball aig Obadeyi, cothrom aig Cill Mheàrnaig an-dràsta. Boyd le cheann, a' feuchainn ri Kilty Òg a lorg ach Tobar na Matha a' dèanamh gu leòr aig an ìre sa. Hamill le peilear! Hamill an siud le oir-spiorad targaid, ach chaidh e seachad, 's cha do chuir e dragh air Ripley. 'S e MacCoinnich a chuir am ball a-steach dhan a' bhogsa, agus cha d' fhuair Boyd thuige. Deagh smuain bho MacCoinnich ge-tà. Uill, 's e breab saor a th' ann. Bha choice aig Slater dè bha e a' dèanamh an sin. Leig e Leitch gu talamh. Cha robh gearan sam bith aige. Barraclough air atharrachadh eile a dhèanamh an-dràsta. Louis Laing a' tighinn air, agus Jack Leach a' dol dheth. Louis Laing. Cumaidh e cùisean ceann anns an loidhne-dìon. Cairteal na h-uarach ri dhol, no mar sin. Riob saor aig Tobar na Màthar, ma-thà. Keith Lasley, dìreach a' faicinn dè na roinnean e mu choinneamh. Feuchainn ri cuideigin a lorg, ball a' dol a-steach, ach cha do lorg e duine sam bith ach Jamie Dòmhnallach. Geama air a chur gu dol tràth, Cormac O'Hara briseadh. Scott McDonald ga dhùnadh sìos ge-tà. Deagh chluiche bhon Astràilianach. Marvin Johnson an aghaidh Hamill. Hamill a' dol, Hamill ga bhìdeadh. Chaochail air Hamill. Ach gu lean dìreach a' dèanamh air cùisean a ghabhail gu socair, cabhar do shocair a bhalaich. Chan eil cus seirbheis a bhith aig Boyd an-diugh, ach anns na mionaidean mu dheireadh. Deagh cheann bho O'Hara. Lasley. Robinson le bhroilleach. Deagh chluiche bho Marvin Johnson, dol seachad air deannan an seo. Obaday. Naoi tadhal aige sa lìge Diardaoin a chaidh. Tha cothrom a-nis aig Cill Mheirnig briseadh. Wesley gu tighinn suas an loidhne. Dè nì Cill Mheirnig, sin a' cheist. Cha dèan iad dad sam bith le pasaichean mar sin gu mì-fhortanach. Tha cothrom aig Tobar na Màthar briseadh an seo. Thomas air a shaoradh a-muigh air a chliathaich. Finlay air a bheulaibh. Dol seachad air aonan, dithis. Hamill a' leughadh sin gu snog ge-tà. Cothrom aig Cill Mheirnig iad fhèin briseadh an-dràsta. Ball aig Hamill a' feuchainn ri McKenzie a lorg ach Tobar na Màthar cofhurtail gu leòr san loidhne chùil an-diugh. 'S e deagh ruith a tha sin. Ach thuit e gu talamh. Slater a' tionndadh. Rùm aig Obaday a-muigh air a chliathaich. Deagh phas a bh' ann le Smack le bhroilleach a' feuchainn tè air falbh. Uill, 's e deagh sgil a bh' ann bho Obaday. Sgil laghach, snog dha-rìribh, Smack le bhroilleach ach bha an oidhirp aige ro àrd. Is chaidh e seachad air a' bhata tarsainn. Deagh bhreab bhuaithe. Deagh cheann bho O'Hara. Hamill ag èirigh. Deagh bhall. Dòmhnallach a' tionndadh, feuchainn tè! Uill, 's e deagh shuathadh a bh' ann bho Scott MacDonald, bho am ball bho Smack agus leig e tè air falbh. Uill, 's e mo thaghadh airson sàr-chluicheadair a' gheama, Keith Lasley, an sgiobair airson Tobar na Màthar, air cùisean a riaghladh meadhan na pàirce, fìor dheagh gheama a bh' aige an-diugh. 'S doirbh a chreidsinn gu bheil e a' teannadh air 36 bliadhna a dh'aois. Ò, deagh bhall bho MacDonald ach am flag suas. Bha e ro luath leis an ruith aige. 3 mionaidean ri dhol. 3 mionaidean airson rudeigin fhaighinn, ma tha thu a' leantainn Cill a' Bheàrnaig. Ach tha 3 mionaidean ann ma tha thu a' leantainn Tobar na Màthar an doras a dhùnadh. Ball Farrell a' dol a-steach dhan a' bhogsa, a-steach dhan a' bhogsa. Seo O'Hara, Hamill, O'Badey, casan swell. Tha mi air nas fheàrr fhaicinn bhuaithe, ach cha robh e buileach ro shoirbheachail leis a sin. Ach feumaidh Ashcroft a bhith faiceallach an seo, àireamh 17 Robinson ga dhùnadh sìos, ga chur fo tòrr chuideam, ach chaidh e a-mach gu ìre an sin. Ach tha Marvin Johnson air mhuineadh air ais airson Tobar na Màthar, a' cur a-mach a-nis, ball a chur a-steach dhan a' bhogsa. Agus rinn an Dòmhnallach math gu ìre an sin. McKenzie, gein fo smachd, cur a-mach Cill Mhearnaigh an seo, dh'fheuch e tìr falamh ach bha Lang sa rathad air. Cill Mhearnaigh a' putadh air adhart. O'Badey. Dè nì e? Uill, bha sin truagh bhuaithe-san. Jamie Hamill, feuchainn ri cuideigin a lorg an seo. Ag iarraidh taic, ag iarraidh cobhair bho chuideigin, ach chan eil duine sam bith a' tighinn ga iarraidh, 's ga chuideachadh. Cothrom an seo a-nis aig Cill Mhearnaigh feuchainn air obair falamh. Uill, bha cothrom an sin aig Wesley gu cinnteach, ach bha e furasta gu leòr aig a' cheann thall airson Conor Ripley. Am breab aig Ripley a' cur cùisean gu dol. Westlake le cheann. Thomas ga chur fo tòrr chuideam. An ceathramh oifigear a-rithist againn gu bheil 3 mionaidean air fhàgail. 3 mionaidean de dh'ùine a bharrachd air fhàgail. Agus sin sàr-chluicheadair a' gheama, Keith Lasley, a' feuchainn ri dhol seachad air Slater. Cothrom a-nis aig Kilty ruith. 'S e cairt bhuidhe a th' ann airson Chalmers. Cairt bhuidhe. Bha dòigh aige dè bha e a' dèanamh, bha cothrom aig Kilty briseadh aig astar ach dh'fhan Chalmers sa rathad air. Uill, tha cothrom an seo aig Cill Mhearnaig, 's dòcha an cothrom mu dheireadh anns a' gheama. Sin mar a tha sin sealladh Conor Ripley an sin. Agus sin far a bheil na cluicheadairean anns a' bhogsa. Feumaidh deagh bhall a bhith an seo. Feumaidh sinn deagh bhall fhaighinn bho Slater, ma tha Cill Mhearnaig gus tadhal fhaighinn. Ball a-mach a-rithist, a' dol a-steach dhan a' bhogsa, agus bha O'Badey an sin le ceann. Uill, 's e ball math dha-rìribh a bh' ann bho Slater, breab saor a' dol a-steach dhan a' bhogsa, lorg e O'Badey, ach cha robh an ceann aigesan ro mhath. Diogan ri dhol, agus tha fhios gum bi Barraclough dìreach air a dhòigh glan leis na trì puingean a tha seo. McKenzie, tionndadh. Kilty. Robinson a' tionndadh gu snog. Dol seachad air dithis, a' feuchainn tè ach tha Hamill sa rathad. Leugh Hamill sin gu snog. Chalmers, dìreach ga dhìoslachadh fhèin airson an sad a-steach a ghabhail. Deagh chasan bho Marvin Johnson. Ò, deagh sgil dha-rìribh. falbh gu follaiseach. Ach 's e sad a-steach a th' ann airson Cill Mheàrnaig. Breab mòr an seo bho Jamie Hamill. Feuchainn ri Ashcroft a lorg. Boyd ga fhaighinn. Seo Chris Boyd a' feuchainn tè tràth! Uill, 's e Chris Boyd a bha sin leis an oidhirp. Cha robh dad na inntinn ach oidhirp fheuchainn air an targaid, ach chaidh e seachad air a' bhata tarsainn. Agus 's e sin an oidhirp mu dheireadh a bhios ann sa gheama. Joe Eisgeir a bhith ann airson Connor Ripley. Sin làn-ùine! Sin làn-ùine aig far pàirc. Agus abair feasgar a bh' aig a' ghille òg sin, Dom Thomas. Fear a tha measail am measg luchd-leantainn Tobar na Màthar. An sgioba fhèin a' gheibh moladh bho luchd-leantainn a' tighinn an seo gach seachdain. Chalmers an siudach a' lorg am moladh Slater. Abair feasgar a bh' ann airson Tobar na Màthar. Agus abair feasgar a bh' ann airson Ian Baraclough. Trì puingean eile airson Tobar na Màthar. Tha dà gheama a bhuannachadh a-nis sa lìg. Agus abair gun robh iadsan feumach air na puingean sin. Ach aig deireadh cùise ma-thà, Tobar na Màthar 1, Cill Mheàrnaig 0. You know, I've certainly seen signs today, you know, that it was more like us. You know, we're on the front foot more often. And as I say, it's been a poor refereeing decision that's cost us a point.